goijjé, atikká Malaysia zobinor mazé Bormáttu dhoóre íte Malaysia zobin dóijje goi. Malaysia zobinor mazé aiyór baade Malaysia zobinor mazé hórkot ekkán tullí dahá zar. Toi maincé beca beci gurúfor mazé ekká ekká share gorédde dahá zar. Toi íte óilde kiyára tuaiya Mog, buijjó né? Kiyára tuaiya Mog óilde, íte óilde nicákur Mog. Bormár mazé eén hodún nicákur Mog asé dé fara fara. Beggún hono no. Hodún bicí bura nosól Mog asé. Nicá hái háire baade decir mazé baade sóil nái, Mog íne Arkanor zobinor mazé ziín Ruáingga asé, Ruáingga Musolman hodún ínoré louma di no fare. Íte Mog íte fallaiya. Ete bezati Arkanor Mogor dil lager, noóile giyar óibo, aikka foribó, aikka óibo hámaka Mog íte. Íte Bangal gaiththá Mog. Te íte Ruáinggar hákikot beggún zane, zaniyóre buzíyore Ruáingga essór luk noó de yían hoi fare. Íte hákikot beggún hoi fare Ruáingga essór luk noó de étolla. Noóile Malaysia zobinor mazé endilla kiyára tuaiya uggúa Moge endilla hoi no fare. E Ruáingga essór luk noó de, Ruáingga kessú gorí no faribó de yían hoi fare, buijjó né? Toi añár beca beci badul badul bái boin ókkol asé, fottí íte ze Malaysia zobin ókkol. Hámaka Ruáingga nái de zaga nái Malaysia zobinor mazé, buijjó né? Ze ze durot asó, hé duror mazé fatar fulottú dóri taré tuaicó, Mog ítare. Kintu bóle ki, kanunor baáre ham no goijjó, kanun loire ham goijjó. Kiyólla ítar fisóne endilla óra dóra Mogor fisé, ó ze, ere dhoilla dhoilla koum asé, buijjó né? Toi hala koum loire, añárar koum loire uggúa baijjé de hoi faro, Kuala Lumpur mazé. Toi tattú yó zendilla, noóile hala koum ínor fúañti ham goródde óibo, noóile hámaka hala koum, hala koumor kessú bol faiyé de óibo. Hámaka endilla sáta ítar fisóne boro dóronor hámaka game ókkol asé, buijjó né? Te ítare ze zeddúr mazé action loibar agottú ítare government loire, ekkuare government loire ham goríbolla bóli ere fottí uggúa maincóre aros gorá zar bái boin ókkol. Endilla óra dóra maincór fúañti óra dóra manúic hámaka cíyar táke, buijjó né? Toi nizor gaa kúdi nizor bola ham no goríba. Ere añára Malaysia zobinor mazé kanun asé, kanun loire íte endilla endilla mani añárar Islamor dórmo loire, Islamore endilla mani hoijja fitna tulíbolla bóli íte endilla hurgonda gorér. Te ítare hámaka governmentor buzái di, governmentor kanun loire ítare zendilla action lo goré héndilla lo. Nizor bola ham no goríba. Eriyar governmente sóiyi bisar goré, buijjó né? Te governmentore kintu buzáiyore kanun loire ham goríba. Nizor gá nize bolda háiyore ham no goríba. Bái boin ókkol, añár Ruáingga zedún bái boin ókkol asó, hár Malaysiar kuna kuna de hámaka manúic asé, ítare lon no hoó de héndilla hono manúic nái, buijjó né? Te ítare kanun loire héndilla beca beci manúic ókkol, gom gom manúic ókkol dol óiyore héndilla kanun loire ham goró, kanune sóiyi bisar onoráre gorí dibo, buijjó né? Te báiyain ókkol, kanunor baáre, kanunor loor ham no goijjó. Kanune ziyán kanun loire ham goríba, yían óile duniyaiye fosón goríbo, Allaye fosón goríbo, buijjó né? Hé decór governmente sóiyi bisar goríbo, buijjó né? E decór government zodi sóiyi no óito bóliyore, Ruáingga hono eçe cánti no faito, buijjó né? Ze zeddúr asé zeddúr mazé eriyar pablik olla, government olla beggúne dua gorim. Ar ibá óile Romzan mac, 30 ruzare 30 dóriyore Allar hañsé dua goríyore, Allaye ziyán hókum goijjé yían moto solibólla bóli nizor ze decót así hé decór kanun loire, lo loire ham goríbolla bóli ere fottí uggúa maincóre aros gorá zar. Bái boin ókkol, nizor gaa kúda ham no goríba. Eriyar government asé, governmente sóiyi bisar goré, governmentor kanun loire zendilla gorá foré héndilla furafuri action loibolla bóli ere fottí uggúa maincóre aros gorá zar de ere bútore. Yián ekkán nizor koumor golti, buijjó né? Yar age búl goijjó ni báiyain ókkol, ehón tomare búl goríbar, yián beca beci golti ór nizor koumolla bóli ere. Te yián ekkán personally nizor koum, añára koum beggún uggúa, buijjó né? Koum beggún uggúa hoilé baade koumor bútore honóne ze Allah cícca goijjé Allare no siner, buijjó né? Te dhoilla dhoilla faáth gín ham gorí fare dua, buijjó né? Te añárare Allaye ziyán hókum goijjé yían motabek sola foribó, noóile añárattú lombor mare fañs wokto nomás fora foribó, Yián óilde beca beci kimoti mac, kimoti mac yián mane ki gora foribó de yián to fottí uggwá maincé zana fore, zanor de ére bútore. Ibá óilde Allaré razi goré de mac. Te mac ibá mare zodi hóraf dóronor ham gorón goríle Allaye beca beci dóngor dór sáza ókkol dibo hoiyé, buijjó né? Allaré razi goró, Allaye ziyán hókum goijjé yián moto solo, buijjó né? Toi báiyain ókkol, Allaye no sóde ham no goijjó. Toi iín óilde nizor personally ham, buijjó né? Nizor koumor aibekka zodi fottí zaga zaga Facebook mare, YouTube mare, ba oinno oinno group mare share gorón goríle oinno oinno koume dekér, koum ibá hóraf de tolla Arkanottu itarare nelai de félai de. Fottí uggwá maincé yián hoi faribó, ekkán, diyan mare, tinnan mare, yián goríle tuáñr façor mare ar no hoibó hotá iín. Buijjó né, manúic ibá koum ibá hóraf de tolla itarare Moge Bormaye baijjere duñrai de félai de, buijjó né? Toi yián ekkán nizor hók goró no bone, héçe mosjid, tuáñrar kemor mare, fottí uggwá kemor mare, maze, bolokor maze asé, bolokor sistem ókkol asé, buijjó né? Mosjid komiti asé, héçe fottí mosjide mosjide maik asé. Toi maikor mare hóbor hoó, ek bolokor mare zodi maikor mare hóbor ói gele, 34 kem beggúnor mare hóbor ói zagói, buijjó né? Yián ekkán nizor koumor ekkán dóngor ekkán bodnam óde ham, yar age búl óile goijjó, honó thaim mare no goijjó, bái boin ókkol. Nizor personally ham, nize boiyóre ham goró. Toi iín suri goijjé, dhahaiti goijjé, bormaisi goijjé, falana goijjé, iín zodi social media mare tulóron goile, koum ibár bodnam baade honódin nam no óibo. Onora yar age golti goille goijjó, honó thaim mare golti no goijjó. Báiyain ókkol, yián añí ziyán hotá hoir, yián ore onora bout maincé fosón goríbo, ar bout maincé fosón no goríbo. Allaye ziyán hókum goijjé, yián motabek zodi tuñí zodi ham goró goile, incállah, hotá yián ore onora attack gorí no aibá de yián, héçe bútore buzí faille eriya, buzí no faille ono attack gorí aibó, buijjó né? Toi añára WhatsApp group iín bainní de kiyólla, Arkanor zominor target loi bainní, Arkanor zomin loibolla bóliyore, nizor zomin loibolla, Islamor torika loiyore solibolla bóliyore, fottí uggwá maincóre aroz goríyore, nizor decór fikir zikir loiyore, nizor dec loibolla bóliyore kucíc mare boi táki de bútore, buijjó né? Toi báiyain ókkol, yián ekkán beci dóngor ekkán nizor koumor bodnam óibo, buijjó né? Oinno oinno zaga mare, baade social media mare no duron nan beci bála óibo. Te báiyain ókkol, añárar golti duniyar mare hosúri beci ói zargói, buijjó né? Hosúri yiánore nize personally báñgi faredde ham hodúnore, baade gura social media mare zodi duñron hoile báiyain ókkol, yián ekkán beca beci koumor bodnamor, bodnam yiánor subaire nize personally boiyore báñgi faille beci betor óibo báiyain ókkol. Facebook mare ekka ekka no duron nan gom óibo holla. Te 100% hono añár hono mocora no óibo. Ehón fottí uggwá maincé nizor hókore, nizor right ore, nizor beggúnore sinot de bútore. Buijjó né? Añáttu aró kimoti kimoti badul badul báiyain ókkol asé, buijjó né? Honó uggwá báiyain de ferecani no goríba, nizor hamore beca beci bodnam ódde yiánolla bóliyore, oinno oinno social media mare no duron nan beci betor óibo, buijjó né? Nize personally boiyore hotá hoiyé, Allaye hefazot gorouk. Ar bola masti dure rakók. Toi beca beci cukuriya, ji bái, beci dilor sáte dua gorí der bútore. Ar koumi báiye ham zeddúr no goré, héddur maincóre pabondi lagaiyóre, hár social media loi honó fight gorí no fare, buijjó né? Social media loi honó dec loi no fariba, buijjó né? Añárattú hákikot ziyán ham gorá foré, yían añárar maincé 5% no goillé, yían añárar 10% ki goríbo, fight goríbo. Social media añára gorí duwa, buijjó né? Oinno oinno zin Buddhist koum ókkol asé, añáráre enguri marer, haçer, baade enguri mani ocánti gorer Arkanor zominor mare ehóno. Endilla Romzan macor mare, en boro macor mare, hondilla gori maa boin endilla zulum goredde hoódde, onora to beggune fúnor. Te íbar mare añára Romzan mac íbar mare kengori sola foribó de, ei 30 ruzare 30 dóri ere fañs wokto nomaz adai gori Allaré kengori razi gora de, hánte fottí uggwá maincé zanodde bútore. Kiyólla bazi ókkol, Romzan mac íbar mare ikká ukká gori ere fitna gori ere maincóre hánna gum ocánti óibo de aní dór. Báiyain ókkol, yián goron nan gom no. Ze manúic uggwá ham goríbo, híbaye social media mare gau gau no gozoribo, buijjó né? Te añárattú ham gorá, añárar koume ham goré de 5%, héçe 10% gol maribo. Oinno oinno zin Buddhist koum asé, híine ham 5% goillé hítara 10% gal no mare. Buijjó né? Hétolla bái boin ókkol, hítara ham goríyore hítara torki boni zargói. Añára eçé gal marar mare, social media mare fabondi gorí, social media mare horgonti gorí, ere social media lla añára eçé mane ki decóre azadi gorí félar, buijjó né? Óre añárar maa boináin dine raite zulum mare fori zargói. Yián ekkán sóiyi báfe añára Islamor torika loiyóre ziyán sola foré yián loiyóre añára ham nogorír, Buddhist kintu gorí félar, buijjó né? Kiyólla Mogóttu dec beggúlla hái ói zargói, buijjó né? Honó dec honó Mogóttu hái óre honó Mogó honó azadi gorí faribó de no. Yián Rohingyar dec, Rohingyar hámaka, Rohingyar ham loiyóre Arkan yián sádin óibo, buijjó né? Honó hálot mare Rohingyaye Arkan yián honó hálot mare eri no dibo. Arkanor zein mujahid asé, hín honó hálot mare eri no dibo. Hoito to onora to beca beci clip ókkol fúinno de bútore, video ókkol dahái de bútore. Arkanor zobinor ma honó hálot mare sári no dibo, Arkanor mujahid zin asé, hín honó hálot mare sári no dibo. Moge kintu ham gorír, kafer hozine goríbo, gorí daháibo tuáñrare, buijjó né? Kintu honó hálot mare Allaye tarár kamiyab yián honó hálot mare giya no goríbo, kamiyab no goríbo, buijjó né? Incállah, biiznillah, duniyar ottú nofs nabut ói zaibo, hotá beci no hoilam. Eddur mare buzi buzi acá gorómor. Allaye ziyán hókum goijjé, híyan mutabek solibálla bóli fottí maincóre aró cúkuriya báiyain ókkol. Social media mare hozuna maincé lohóre, marore, haçore, dórore, fólana gorore, docana gorore de, en hoiyé de manúic inor hotáre beci hom dóribolla bólire, fottí maincóre aró gorí der bútore. Buzi sindire ham goró, ze decót asó, e decor kanunore loóre, maniyóre, e decor kanun loiyóre ham goró. Kamiyabor moto mare zai faribá, soboror sáte ham goró, incállah. Kamiyabor moto mare zai faribá. Bout hotá hoiyí báiyain ókkol, maf gorí diba. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu.